this rod of God. Ndifuna uthetha into ezintathu qha ngazo emveni koko ndikuye uvale inkomo. Okokuqala, umsingithi signifies power and authority. Nguwe umuntu osikhokheleyo, wena ukhokhelwe ngu-CFC, but thina siyimanyano sikhokhelwe nguwe. Sizafuna ke ngalo msingithi phakathi kwethu into yokokubana indeed umnwe kaThixo ebekhombe wena. Umsingithi uMoses, okanye the rod that Moses had, wayewunikiwe khona ukuze abanye betha ngawo uvuleke ulwandle lubomvu, abanye betha ngalo luvaleke ulwandle. Uzawukwenza loo nto ngalo msingithi xa uxakiwe uba lubethe elwandle khona ukuze uThixo azawukwazi uvula indlela for the fellowship. Okwesibini, ndifuna ukuthi into yobana uMoses, when he was given the rod of God by uThixo, kukhona ibali ethi intonga yajika yayinyoka. Sogqiba uMoses wayibamba emsileni yaphinda yajika yayirod kwakhona. Loo nto ibangela into yobana xa ndizicingela uMoses was able to face ii-fears zakhe because uThixo befuna umfundisa loo nto into yobana xa uyibambe emsileni izawuphinda ijike ibe yile nto bekufanele ubana ibe yiyo sele. Uzuthi xa udibene nee-challenges simthembile uthandaze kodwa uyibambe ezantsi intonga khona ukuze izawuphinda ijike ibe yile nto ibaluleke bekufanele uba ibe yiyo. Okwegqibela awuzokuthi dlala mntanam because that's not you. Mhlawumbi uzawuba neyakho into but udlala mntanam yena ndizomyeka. Mhlawumbi uzawuba neyakho into but I want to say to you as you'll be leading us, uThixo akusihleke, uThixo aphamandla kuthi siza kubona ngawo lo msebenzi. Ndiyayazi uba ufuna owakho, mhlawumbi sengazihlengela owakho, but nawe uyemanyana. Uzungothi ke xa ndingena nam ndiphethe wam kuba nam bendiyingameli. Andithi into yobana sizawuqula sobayi-2, but ngenxa yoba bendiyingameli. Nawe uzawuthi xa ugqitha ube nowakho sihlale sobabini phantsi ethi imisingithi yethu siphantsi upresident emveni kwakho, because icycle iqala kanjani. Akho nto ongayaziyo. We will always be there for you. I'm always a phone call away from you. uThixo akusikelele.